Kalian ngerasa nggak sih kalau beberapa waktu belakangan ini ada perbaikan dan galian jalan di mana-mana? Parahnya, galian yang dikerjakan dalam waktu bersamaan ini menimbulkan macet di sejumlah ruas jalan, ibu kota Jakarta, dan sekitarnya. Salah satu contohnya ada di ruas jalan Tanjung Barat arah Depok. Galian yang membentang hampir 1 km ini membuat kendaraan padat merayap dan menimbulkan kemacetan, terlebih saat jam masuk dan pulang kantor. Kira-kira kenapa ya bisa ada galian dalam waktu bersamaan seperti ini?